Mae craith llebu cymdeithas. Nid yw'r clich ar dŵr y clas. Adfeilion yw'r gogoniant ag es talm heb salm na sant. Nawr elor yw dallor di, a gardd ein galar gerddi. Dydy amser yn pylu dim ar yr atgofion. Ydw i ymysg ffrindiau yma. Ydych chi'n dal i siarad Cymraeg? Dwi mor falch. Cyfle felly i wisgo unwaith eto gyda balchder, liwiau glyndŵr, a hel atgofion o'r dyddiau fi. Pan oedd gwynt ryddid yn ein amgylchynu, yn ein cipio i gredu ein bod eto yn Gymru rydd, bod Cymru rydd yn wir o fewn gafael pob un ohonom. A pan oedd Owain Glyndŵr yn ben. Gadewch i mi gyflwyno fy hun. Robert ap Maredudd o'r gesel gyfarch dol benmain. Na, peidiwch â fy nghamgymryd am fy mrawd Ieuan. Y tuog o Gymro fel yr oedd, a laddwyd yn ceisio amddiffyn y castell yng Nghaernarfon dros frenin Lloegr. Angai fi ei wobr, ef a'i gyfaill bydwrus a pwlcyn llwyd o Lyn Llifon, am beidio ildio i dywysog Cymru. Na, fi yw Robert, un o farchogion yr arweinydd gorau welodd ein gwlad erioed. Ia, Owain Glyndŵr. Ond yr rhyfela am 8 mlynedd hir, a buddigoliaeth i Owain mewn sawl brwydr. Ni ddaeth ei freuddwyd o Gymru rydd i'n rhan, a brenin Lloegr sy'n teyrnasu dros Gymru unwaith eto. Y sywaith bydd gan Owain waith galw ei fintau ynghyd bellach. Bu tro garw ar fyd ers ei orchestion. Mae gweddillion byddin a gwerin Owain wedi cilio i'r mynyddoedd. A heddiw yn ein cantrefi, lle by'r brython Saeson sydd, a'r boen a'r Gymru beunydd. Melys yn wir ydy'r cof o wasanaethu fy nywysog. A hynny ys pan oedd yn laslanc 40 oed. Ia, braint, ac nid dyletswydd oedd gwasanaeth o'r fath. Unwaith y flwyddyn yn unig, oedd y tywysog Owain yn hawlio ein gwasanaeth ar ymgyrch oddi cartref. A hynny am gyfnod o ryw 6 wythnos ar y tro. Wedi hynny, cawn ddychwelyd adref am hoi ac i drin y tir am weddill y flwyddyn. Oni bai bod ymysodiad ar ein broedd wrth gwrs. Ein dyletswydd bryd hynny oedd gwarchod ein tiroedd a'n car am by bynnag gyfnod oedd angen. Roedd y tywysog Owain yn galw ni ei brif warchodwyr yn deulu, neu yn wir, uchelwyr. Gallai fod cymaint a 100 ohonom mor gryf ei osgordd. Caws am oll ganddo darian, a helmed, a bwyell, a bwa croes. Ia, bwa o'r coed Owen gorau. Na ni y Cymru yw pencampwyr y byd am drin y bwa hir. Yn wir na ni ei dyfeisiodd. Un o'r arfau peryclaf ar faes y gad. Ac os nad oedd y bwa wrth law, yna be wellt ar fwyell. Bw holl Loegr, bwyall y liwgoch. Ers 5 mlynedd bellach, dwi wedi gorfod gochel rhag milwyr Lloegr, sy'n crwydro'n gwlad mewn ymgais i gasglu ynghyd holl ddilynwyr Owain a'i caeth gludoi'r tŵr yn Llundain, neu benid gwaith. 5 mlynedd sydd yn ôl rhai, ers i Owain farw ymreichau i ferch ym Monington, swydd Henffordd. Coel gwrach yn ôl eraill. Bu erioed bedd i'r Cymro mwyaf, ac y mae rheswm da dros hynny. Ni dyn cyffredin mo Owain Glyndŵr. Bydd angau ddim yn ei gipio fel ni fe'i drolion. Bydd Owain gyda ni, tra fydd Cymru. A thra fydd Owain, mi gadwa fe'i liwiau yn agos ataf, yn barod i'r alwad pan ddaw. Os yw Owain yn parhau ar ffôn ein gwlad, yna eich gwaith chi, ei filwyr troed, yw ei ddarganfod. Cyn i filwyr Lloegr ddod ar ei draws. Oes yna hen adeilad yn eich plwyf chi, neu sawl un ohonynt. Hen fferm neu gastell, neu eglwys, sy'n ddyddio nôl i 1400. Gnewch fap o'r lle, gan ddangos yn eich tyb chi ble gall Owain Glyndŵr ein harwr fod yn cuddio. Mewn hen gromlech efallai,
neu hen gair ar fryn. Tybed ydych chi'n perthyn i'r Cymro mwyaf, Owain Glyndŵr? Oes gennych chi goeden deulu? Pa mor bell mae'n dyddio yn ôl? I ddyddiau Owain? Efallai'n wir fod eich hen daid yn un o'i uchelwyr. Fel fi, teulu agos Owain Glyndŵr. Pob hwyl ar y chwilio, ac awn gyfarfod eto'n fuan. Rhywle ar ddaear Cymru.